Ti Masakbayan. Ti napalabas, naliday ni Doris tanabayag ng agsapsapol iti trabaho na, ngam awan masarakan na. Marigrigat daytoy, ngam nasingpat. Kabayatan na, nat nagtirik na ni Oliver kan ni Joyce, ngam di na ammo ti panggap ti babae kan kuana. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas ana pauluan. Patag ti anak, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nalaing ka no asumao ti ina ni Oliver. Ngam saan nga agbalin kanyak? No si Kanton ti asawa na, si Kanto ti Reyna. Saan mo nga ipalubos at ti bakit ti Reyna? Talaga? Anya ko mati maaramidan ti may salang abakat. Basta din nakamliplipatan. Tay tulagan tayo Sikat ti manager iti amin apapanan tayo apaglinglingayan. Para bayad iti magastos tayo. Ariglalo dayta. Sana bale, inaldaw mo't arumwar ang mapanagtrabaho. Lalaingam ti agpamarang itay gayam. Dakkel aswerte tinasarakan tayo apagbagasan. Piman mat ni Oliver. Di na mo ti mapaspasama kiti aglawlaw na. Nalaing anigosyante, ngam nalalaing tayo. Mairanod tayo iti kinabak ng nanukas kasano. Ni Joyce, mama, kaayan-ayat ko. Si kagayam ti bagbaga ti anak ko. Anya ti trabaho dagiti dadakkel mo? Adda basit a grocery nga iman maniharda, ma'am. Basit a grocery? Dayta kadilaang ti pagsapulan da? Owen, ma'am. Mama, agyan pa'y dito ni Joyce. Agyan dito'y? Sige. Paliiwag man dayto'y ababae. Sige, tayo na pa isuro ti kwarto na, mama. Joyce? Intan iti kwartom. Mama, excuse pa ya. Ala, intan Joyce. Okay. Garangganjang ti panagkitak iti dayta babae. Awan panagtalag ko. Apay, anyo ti aramiden dagiti dua iti silid. Apay ang nagbayag da itchay. Tsaka mo, ma'am. Ay, ingka kita, ano niya ti aramiden da? Mabainak, ma'am. Da kayon at imapan mang tuktok. Damaganyaw no anya ter aramiden da. Na, just ke ka babaunan. Ibabaon ka, ngam sakit din ti ibaon mo. Kaya yumo ngamin amaamuan, ma'am. Iso akas jay timbaga. Di ka nagrason. Ay, just kikit iti kastoy. Garangganjang at talaga. Sino ti garangganjang, ma'am? Siyak ka de. Ay, jakamukan ka. Di nakasasao. Panawan nakman dito'y. Kasanungay, ma'am, to'y ilutlutaw. Da kayo ka di ti mangilutaw. Ay, sinalbagkit di. Panawan ka man laangan. Papanawan na kataglutluto Kasanungay to'y ilutlutaw. Sapay ko, ma. Tamay ka nakiti ado nga anak, love. Anak? Ay, jak pa'y nakasagana ng agsikog. Apay nga roda nagmayat ka? Saan aga po takasta? Kat kayat kon ti agsikog. Agkalaysatan to. Saan ka di nga anak ti kapatgan iti agasawa? Wen, ngam saan pa'y nga ita? Kaputas anak kasagana. Okay. Masapol ang maadaan ta iti anak. Saan pa'y nga ita kunakmatkan ka? Madanon to dayta. Balitok a kwentas ni Oliver. Sigurado ang nangina no ilako daytoy. Ala, ta ilakok to. Di na madlaw adagos. Taado mo ti alahas na diti drawer na. Ibulsak. Kat inayadak ti rumwar dito'y kwarto ni Oliver. Apay ajak makita ti garangganjang. Napanan na ka di? Sino agarangganjang, ma'am? Sino pa'y ngay? Ni Joyce Nakitak mo't arimwar itay, ma'am. Dinamag mo kumano papanan na. Na,
Kunak ano nagpakada-kada kayo, ma'am? Ay, talaga bastos day di agaranggan diyang. Kasla aso a pumanawlatan. Imbag pa'y di aso, taag-taol. Tumalangkyaw itay nakitak dito'y salas, ma'am. Di na amo ngagdaldalusak iti igid. Panagkita kat saan anasaya at tigalad day jay agaranggan diyang. Inawagan na kami mo't gayon. Ada ka din nadawat mo akwarta kanilab mo. Oy, saan ko alam dayjay? Ngam, adan alak akwentas na. Inlakok iti pawn shop. Iso nga ado ita ti kwartak. Wow! Ada kumamit masarakak akas takabak ng alalaki. Uray na laan. Mangbiro ka ngamin tap na damot pagkwartaam. Tulungan dakman, tapno makabiro ka. No adda lakit di makita, aramidam mo ti inaramid ni Joyce. Tapno tuloy lata ti panagsisinarak tayo nga happy-happy. Alang nga Rodan, agorder kayon iti pagsasangwan tayo. Areglado, siya kun ti agorder. Total, si kamo ti agbayan. No problem. Ado di tati kwarta aditay pa'y naigaman. Sumagmamanupay lang ang alawas ni Joyce dito'y mansyon. Ngam ado dagiti galad na saan ko akayat iho. Ha? Apay ka di, mama? No pumanaw ka, pumanaw mo't. Intun dandani ka sumangpet mo'tan. Kan, di mo ka di madlaw, anak kainom no daduma? Ha? Kunak man no dito'y mansyon nga umininom. Ado mo ti arak dito ya? Anyo dito'y mansyon? Ay, panagkitak dita babae kat saan ama ikarikan ka. Kanayon arumwar. Awan pa'y amo na nga aramidan no saan ati kanayon latan arumrumwar. Kasta ka di. Apay adi mo damagan ni Esther. Oh, tinasaya at kat kasaritak, mama. Sa dino ka di tayo na? Saan pa'y asimbang pet? Nasapa ka ngamin ita. Madamdama at danday jay. Tatiam muna kat awan kapay. Nagapuam. Apay nga itakalaan. Apay, damagam. Damdamaga ka diti naggapuam no pumanaw ka? Ha? Bastos ka agaranggan diyang. Nalipatam samutan nga anak ko ni Oliver. Amok nga anak mo ni Oliver alaad. Ha? Agyaman kiti ada kinayat ko nga oray laad. Anya? Kastakit din ti ibagam iti anak ko? Ha? Saan ka maikarikan kwa na? Asino ko man ti maikari? Ha? Di pa na alaan? Ha? Napintasak amay dilig iti anak mo, si Kaabakat. Pumanaw ka, si Kaabastos! Pumanawak, no nilaad nga Oliver, timang papanaw kanyak. Bro, apay ka di analiday ka ita? Oy, idi sumangpet aki jabala idi kalman. Awan pa'y ni Joyce. Idi sumangpet nabartek. Kanayon gayam arumwar no awanak. Amangan mat no adda pa ka kumikuman na, bro. Di mo ka di dinamag. Oy, amon bro. Adda kiti asidag tigate. Ngam nalingid tayan ko. Gapo ka dagiti masetas. Nangag ko ti imbaga na kini mama. Anya timbaga na, bro? Nainsulto ak iti imbaga na, bro. Nangag ko ti kinabastos ng agsungsungbat kini mama. Anya? Di na rinespeto ni Tita Carmen? Dahil tati nakadismayak, bro. Dahil doon pa iti may sa, bro. Di na kanukayat ti agsikog. Anya? Saan anasaya at agalad ti babae ti kasta, bro? Apay adi na kayat, amaadaan kayo iti anak. Napintas day ka babae. Ngamlangan na tinapanglaw. Tinasayaat ka sa ok.
Miss? Sige, bumalasyo kan. Thank you, sir. Pasensya no, nadisturbo ka. Sige lang, miss. Ala, agbalasyo kan. Agyaman lakmanan, sir. Saan ako na bumalasyo? Adapay gayang papanak. Sige. Pimanawan. Apay akas lang nakitkitak da jaya babae. Jak laeng malagip no sa dino. Ne, timalyaw sa imisam. Kasla na kasing singpat. Manang Esther, imo nagkakaditi silid ko? Kanayo nakmat nga umununag no agdalusak, sir. Nabayagan Ewan gaya man niya. Adaman lang damagag. Awan ka diti sa baling nga imo nagiti silid ko. At dajay nakitak nga imunag ni Joyce dita, sir. Iti rimwar tumalang kiyaw. Kasta ka di? Sige. Rumwarak mat. Kasangsang putyaw. Rumwar kayo manan, sir. Mapanak lang iti gayem kong akin kukuha iti pawn shop. At dainak damagan. Pawn shop? Gumatang kayo manan iti alahas yaw. Nagadumot ti alahas yaw. Ne, apayan bro. Saan mo't ang mailadawan tarupam? Ada mapukpukaw nga alahas ko. Napanak iti gayem ta nga akin kukuha iti pawn shop. Nasara ka kay jay ti alahas. Ano niya? Apay nga day jay. Kinita mi ti CCTV. Ket napan ijay ni Joyce. Isu tinangila ko iti alahas. Delikado ka nga ron no kasta, bro. Papanawa mon, sakbay ang makaaramid pa iti dakdakas. Ipatpatag ko ni Joyce. Ngam apay akas to'y matgayam. Saan anapod no kanyak? Masiguradok akwartam laang ti kayat nakan ka, bro. Makasarak kan to, itinasaysayaat ngam iso. Nasaya at tadakan. Palabsak ti panang takaw mo iti alahas ko. Kanti panang basbastos mo kini mama. Ngam daytoy ti ladingitak nga ibaga. Pumanaw kan dito'y mansyon. Anya? Ay, awan inalalak nga alahas. Kan saan ko abinastos ti inaw? Nangag ko ti imbagbagam kini mama. Napanak mo't itigayam ko. Ti akin kukuha iti pawn shop. Adda CCTV jay. Nakita da ka. Inlakom ti alahas ko. Kunakon kat agarang ganjang ka, babae. Pumanaw ka no di mo kaya't amang payabak iti pulis. Saksi ti akin kuko iti pawn shop ti inaramid mo. Isumabalin ka pa'y balod. Di pumanaw! Agawam! Agtatakaw! Itaaklang anang isang pati ti babae. Ngam saan anapod no? Sayang ti arapaap tama at daan iti maladagan ito'y mansyon, iho. Hanggang ado pa'y ti babae dita. Makasara kakto nga ta itinapod no, mama. Saan nga ta akwartak laeng ti kayat da? No, makaanak lakit di bayam. Papanawam to na. No papanawak, kat alaan na ti ubing. Kasanuak ton? Nalakalaang nga iremedyo da ita, iho. Iyaramidam iti kaso, tapno di na maala ti ubing. Sayang ti impay ko apanagayat kini Joyce. Naimbaglaangan. Ta saan kami pa'y nagkalaysa. Tano saan? Ang mga no inibus nan ti karga ti mansyon. Ado di ta ti babae ko nakmanan, iho. Nula ka tagbirok ka. Impa may samtumot nga min ti negosyo.
Anya tinapasamak. Api-api mano kay J Mansion, friend. Sayang. Naamuan tilaad. At tinakaw ko ti alahas na. Salbag dagi chay nga agina. Anya? Adamat gayam otak na di sinalbag alakay abaro. Ang kastoy ti isingasing ko. Uray ta napintas mo na Erma. Di isumatan ti agpapansin. Anya? Siyakmat. Kaya't nakngata. Baknang kiloko. Kaya't ko nalakit ta kaya't na. Padasam mo ti agpapansin. Mansyon ti balay na ko naman. Noyawid na kiji balay ta. Ije mansyon ta. Saan ko atakawan tapno di nakpapanawan? Dawatak adawatan. Siribam, tapno matagi ko ang tikinabak ng nanto. Nga, agparanod kanto mo ta. Siyempre mata. Friends forever tayo mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.